¿Y qué tal? ¿Qué hice la chamba? ¿Qué hice la chamba? ¿Cómo está todo? ¿Cuál de todas? ¿El trabajo, qué tal? ¿La construcción cómo va? Ya te causa, ¿qué pasa? ¿Ah? No, compadre. Habla el teclado. Un aplausito fuerte, pues, señores. ¡Fuerte! Ahí está. Listo, pues. Una fotito. Un ratito, pues, señores. Una fotito que solamente es un selfie nada más, pues. Nada más, déjalo que la amiguita. A ver, toma tu. Señores, no sean envidiosos, por favor. Ya un ratito. Chinito, Listo, ¿ah? video, Chinito. Gracias, hijo, gracias. Gracias. ¿Ah? Señores, un ratito, el amigo déjalo, está emocionado, pues. Tanto te admiro que tengo prácticamente mucho video tuyo. Viejito, gracias. No, gracias. Video de cómica. Claro, es que hay gente que nos admira, pues, señores, ¿qué vamos a hacer? Hay que tomarle atención. Después dicen, no, que son sobrados, que no hacen caso. No, ahí está tu, ¿de dónde, de qué parte eres? De Caraballo, Chinito. Caraballo. Manda saludos a tu... De tu barrio, chino. ¿Ah? ¿Va a salir a YouTube? Chino, de tu ¿Qué? barrio. YouTube va a salir. No, esto sale en, ¿cómo se llama? En la CNN. Un saludito. Manda tu saludo, hijito. Manda, ahí está. Sale en YouTube. Chino, de tu Bueno, barrio. quiero mandar un saludo para mi tía que está en Estados Unidos, para mi mamá, para mi papá, saludo para mi hermano, saludo para toda esa gente de Caraballo que se encuentra el día de hoy presente aquí. El chino Yo soy de Caraballo, también. saludo también de Caraballo. Señores, quédate amigo con el show. Ya yo me retiro. No, pechinito. Ya, claro. A mí me encanta el arte. Señores, un ratito, pero déjenle el amiguito quiere hablar, pues. O sea, déjenlo, ya. Señores, ya, señores, un aplauso fuerte para el rendidor del espectáculo, más fuerte. Ya, amiguito. Vamos a apoyar el arte peruano. Ya, amiguito. Yo también soy artista. También es artista, pues hermano, déjalo, depende del mismo rubro, es payasito, ¿no? ¿Qué haces? Payasito, está bien hermano, está bien, gracias por tu solcito. ¿Te gusta el arte? Me gusta bastante el arte. Ya, a ver. ¿Le gusta el arte? Pues señor, ya llegado a tu casa, te metes a tu congelador y ahí te vas a helar, ¿ya? Chinito. Ya, hijito, yo te voy a pasar la voz. Si yo necesito hacer algo, yo te paso la voz. Hijito, un aplauso para el amiguito. Fuerte, pues, señor. Ya. A ver, un ratito. Señores de la puerta, por favor, traten a ver, señores los de atrás de la puerta, pueden retroceder porque por su culpa la gente está viniendo para adelante. A ver, el que no retrocede, yo lo voy a besar. A ver. La parte de atrás retroceda, por favor. Ya que los señores que están atrásito han pagado, pues, y no se puede ver. ¿Entiendes? ¿Ah? Listo, vamos a hacer este showcito, regálame un aplauso bien fuerte. ¡Fuerte! ¡Vamos Perú! ¡Vamos Perú! ¡Vamos Perú! Señor canchero, ¿se puede sentar, por favor? Ya, vamos a sacar los implementos para hacer el personaje. ¿Ya? Acá está el polito. Acá está la peluquita. Son niñitos, algún día voy a hacer show para puros niños. Ya, ni un adulto va a venir, puros niños. Ya saben.
¿Viejitos? Puro niñito, ¿ya? Ya, hijito, ya. ¿Cómo te llamas, hijo? Santiago. Santiago. ¿Sabe por qué los niños están así? Son hiperactivos porque ellos quieren, de repente no quieren jugar. Y acá no pueden jugar, pues porque mira. ¿Cómo te llamas tu hijito? ¿Cómo te llamas? Tiago. Tiago. ¿Ya ves? ¿Qué haces, hijo? ¿Qué te gusta a ti? ¿Jugar, fútbol? ¿Qué haces? Jugar. Jugar, ¿ya ves? Ah, hijito, ¿a ti qué te gusta? Jugar. Jugar. Qué bonito. Ven, hijito, ven. Ven, hijito, ven. Vamos a jugar, ¿ya? Que si no, se estresan. Agarra la mano del niño. Agarra la mano de tu amigo. Agárrale la mano a él. Agarre la mano. Ya. 1, 2, 3, ¿ya? 1, 2, 3. Arroz con leche. Casar con una señorita de Portugal. Con esta señorita me caso yo. ¡Listo! Un aplauso para los niños. Ahora sí. ¡Ya! No sé, he tenido... hoy por... He tenido no sé qué come canguro. Hace rato lo veo casi. Mira. Son síntomas de la cancha, creo. Hijito, le voy a dar su canchita y se ponen tranquilitos, ¿ya? ¿Viejitos? Canchita. Juan, 2 canchitas, ¿ya? No te vas a molestar, ¿no? Ya, hijito, ya. Ya, ahora sí, más atrásito, hijito, más atrásito. ¿Dónde hay vidrio? Ya, ahí nomás, hijito, ¿ya? No sé dónde, acá mejor voy a trabajar. Acá. Sí, ¿no? Yo quisiera que todo sea grande más, pero no se puede, pues. Ya. ¡Listo! Necesito. Amiguito de Cuba, ¿cómo te llamas? ¿Tú eres de Cuba? Gordo. De Cuba. ¿Qué parte de Cuba es? Camagüey. Ya, escúchame acá. Amigo, ¿cuánto tiempo aquí en Perú? Ya 2 años. 2 años. ¿Qué te parece nuestro país? Sí, muy bonito, ya mi mamá me hablaba de él es acá. Tu mamá te hablaba de Perú. Ah, tu papá. ¿Y ya tienes novia aquí? Pero tú sabes que el amor puede estar cerca. Claro. No, claro, tú sabes que hoy el amor de tu vida puede estar a tu derecha o a tu izquierda. De repente el amor de tu vida está a tu derecha. Ya. Mira, voy a hacer pero necesito un muchacho de su sitio nada más, que haga los efectos, nada más. Amigo Cuba, ¿usted puede hacer los efectos? O sea, efectos, yo te digo un rayo, un perro. ¿Sí? ¿No puede? Bueno, no puede, no hay problema. Amigo, ¿ah? El payasito. El efecto. Ya. Amiguito. Ya. A ver. Ya. Tú, amigo, tú. No. Entonces, pues. O te cortamos el pelo, ¿cómo es? De repente la fuerza te haga pelo. Claro, le digo, el muchacho que salió, que tiene actitud. No, compadre, no. Entonces tú, yo, no. Hijito, tú vas a hacer los efectos, ¿ya? Arre. Bien hechos, ¿ah? Vamos a ver cómo está el efecto. ¿Ah? Un ratito. Amigo, tú eres fiscal. Ese es su representante. Ah, eres su representante, ya. Mira, tiene que estar mosca. Era una noche de lluvia. Está bien la lluvia. Había truenos
Eso se llama efectos. A ver, tu amiguito, un efectito. Iba caminando por la calle y salieron dos perros a morderme. Hemos dicho perros, no perros con distemperamiento. ¿Ah? ¿Tú? A ver. A ver. Salió un perro a morderme. Era un perro bien bravo. ¿Se llama? El perro me mordió. ¿Va a morir? Hijito. Ay, Dios. Odio a los pitufos. Los atraparé aunque sea lo último que haga. Se me preocupa, oye. Síntomas de araña, ¿visto? Hijito. Ya. Este sí está con los efectos. ¿Quién es su papá? Por favor, ese bebé. Ya. Venga, mi bebé. Párate. Acá. Me hace los efectos bonitos, ¿ya? ¡Ay! Pero antes me voy a poner esto porque para hacer los efectos. Un ratito. Vamos a jugar con los efectos porque música sin música, solamente tú eres el señor de los efectos. Estamos discoteca. Esos son discotecos pedo, amigo. Mira, yo te voy a enseñar una. Gracias. ¿Y amiguito? Ven, párate acá. Ponle también tú bailando y... Bienvenido, discoteca. ¿Ya? Ya mira, ya. Para que la actriz pueda cambiarse. ¡Discoteca! Está bien. Somos tu discoteca, el cerebro. Hubo una bronca en la discoteca. ¡Ay! ¡Cuidado! Ah, muy bien, pasas a la gran final. Listo. Señor, ¿no puedo sacarme el polo? Bueno, fuera que griten las chicas, el otro. Arriba. Tú sigue con la discoteca los efectos. Discoteca. Ahora rico. Me voy a poner ya. ¡Chicos, hermano, viejo! Chino para atrás. Escuchen, señores. Voy a lanzar la peluca. A la persona que lo agarre, tiene que salir acá y me la pone. ¿Ok? ¿Me sabe, verdad?
ser un pata pilas. Música de quinceañera. Voy a lanzar el buque, Tiempo de vales, 1, 2, 3. Eso me gusta. Ya, esa, bien. A ver, ponle. Tiempo de vales, 1, 2, 3. Poner la letrita. El que lo chapa me lo pone. ¿Ya? No se vayan a paltear. 1, 2, y si le cae a alguien, todos hacen. Ya. Ya, mira, ya. 1, 2. Tiempo de vales, el tiempo hacia atrás, donde hacerse siempre no se para, y es tiempo para amar y es observar. Tiempo de vales, tiempo de sentir y decir sus palabras, escuchar sin oír, un silencio que rompe. Señor, venga, póngame la peluca, venga. Un aplauso para el señor, venga. Venga, caballero, venga. Póngame la peluca, ¿Colócasela? Allá, va. Tarararara, tarararara, tarararara. Oh, ¿está bien la peluca o no? ¿Ah? Está al revés. Quiero ver. A ver. ¡No! ¿Qué es eso? Agárralo. Está al revés. Está al revés. ¿Está bien, amigo, ahí? Ahí está. En el espejo, me voy a ver en el espejo. Ángel, siéntate. El cubano encontró el amor. Te dije que el amor puede estar a la derecha. ¿Cómo estás? A los años. ¿Se acuerdan de ella o no? Claro que salió un video conmigo a los años. Digo, ¿dónde has estado? Por allí, bien, gracias. Bueno, yo voy a ser el personaje. Ya, ¿y qué tal? ¿Qué hice la chamba? ¿Cómo está todo? ¿Cuál de todas? El trabajo, ¿qué tal? ¿La construcción cómo va? ¿Tu nombre de batalla? Jocelyn. Yo soy Conchita. Pero me llamo Alex. ¿Cómo te llamas? Arturo. Chágala. Bien. Ya, mira, ven. Oye, los efectos. Estábamos caminando, éramos dos amigas íntimas, éramos Pili y Mili. ¿Quién vas a ser tú, Pili o Mili? Yo soy Mili. Ya, porque Pili es más bonita. A mí no me estáis empujando.
No es así. Mira, yo te golpeo fuerte, mira. Vamos a caminar, tú. Ya te causa, ¿qué pasa? ¿Ah? No, compadre. Nada, causa, nada. Pensalo. Hijo, párate acá. Tú haces los efectos. Vamos a estar caminando, nos íbamos a la discoteca. ¿Ya? Noche de lluvia, noche de truenos. Salen dos perros a mordernos. Vamos a actuarlo, ¿ah? Salen dos perros, tiene que ya botar a los perros, gritar. ¿Ya? Listo, va. La música. ¿Cuál es tu nombre de batalla? Jocelyn. Nos vamos a la discoteca, ¿ok? Vamos. Cuando yo te diga. Ven, Jocelyn. Empezó a llover. Y ahora. Vamos a caminar, no importa. Empezó los truenos. No, espérate, corta. El grito tiene que ser así. Mira, un trueno. Un trueno. Ahora tú, un trueno para allá. Salió un perro a mordernos. Hijito. ¿Ah? Hacer una perra hembra. Ya, perra. Muy bien. Éramos perros. Está bien. Cada uno tiene su estilo de perro. Todos tienen su estilo de perro. Ese es tu perro, tu estilo. ¿Tu perro cubano? Es un perro de Cuba, es un perro de Cuba. Perrito chiquito recién nacido, bebito. Ya, estoy. Perro, te arranco un perro. ¿Ya? Vamos a patear, vamos a pelear con los perros. ¿Ya? Porque era un perro Rottweiler. ¡Salieron los perros! Ya, vamos a hacerlo participar ya. Ya, ustedes van a ser los perritos, ¿ya? ¿Ya? Ya. Perro, Rottweiler, ¿ah? Él va a ser la voz, ¿ya? Tú eres el perro, el flojo, que no iba, ¿ya? ¡Listo! 3, 2, 1, ¡salta! Muy bien, siquiera para eso han servido hijitos.